Knud Kristiansen Atassutip siulittaasuattut tunuarpoq. Angallannermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit aporaassutaasimaqisut tunuarneranut peqqutaaqataapput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taanna naalakkersuisuunerata nalaani suliarimmagu tassanngaanniit tassa oqarluaannaraanni avissaartuunik aallartippoq. Ullumikkut marlunngornermi Qanorooq allanittaaq soorunami aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen Atassummiit tunuarpoq. Knud Kristiansenip Atassummiit tunuarnini Facebookimi quppernermini naatsumik nassuiarlugu ippassaq ataasinngormat nalunaarutigaa. Ullumi tujormeqalunga allatullu ajornartumik tamaanga killittariaqarama Atassummi siulersuisuunerit ilisimatippakka siulittaasutut Atassummiillu tunuarlunga. Uani tusagassiuutinut kissaatiginngilara nassuiaanissara, partiit qimatara innarlerusunnginnakku. Qinersisinnullu ajuusaaqaanga taama aalajangertariaqarninnut. Piffissanngorpat nassuiaateqassaanga. Suleqatikunnut tamanut qujavunga maanna Inatsisartuni kommunimilu attaviitsutut sulissaanga. Anguniakkakka sulineralu taannaassaaq, Knud Kristiansen Facebookikkut allappoq. Knud Kristiansenillu Atassummiit tunuarnini sumik peqquteqarnersoq sukumiinerusumik nassuiarninngikkaluaraa angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik suliaqarnermi Aajalusoorneq siulittaasup tulliata qitiusutut oqaatigaa. Siulittaasuuallalersoq siulittaasuujunnaartumik killiffik pillugu ammaneruvoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taanna naalakkersuisuunerata nalaani suliarimmagu tassanngaanniit tassa oqarluaannaraanni avissaartuunik aallartippoq. Siulittaasup Knud Kristiansenip siulittaasutut taamatullu partiimiit tunuarnerata pissutaa siulittaasup tulliata erseqqilluinnartumik taama oqaatigaa. Suliamullu tamatumunnga Partii Atassut eqqornerlunneqarpoq. Angallannermut isumaqatigiissut Kujataani pingaartumik taanna suliarineqarnera annertoorujussuarmik aporaaffiusimavoq taavalu ilaasortat ilaanniit. Taanna aamma toqqammavigalugu ajoraluartumik aamma allanik tunuartoqartarsimavoq. Knud Kristiansen 2014-imi Atassummi siulittaasunngorpoq. Decembarillu sisamaani 2014-imi Demokraatit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarfiginerisa kingunerisaanik ineqarnermut sanaartornermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisunngorluni. Maannakkulli Atassummiit tunuarpoq. Inuusuttut nutaat kinguaariit nutaat tassa uagut akisussaaffik massakkut tiguarput. Taamaalilluta suleqatigiinneq taavalu ataqatigiinneq ingerlatissallutigu. Siulittaasup tunuarneratigut Atassut immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaminik pilersaaruteqanngitsoq siulittaasuugallartunngortup erseqqissaatigaa. Kisianni aggustip tungaanut siulittaasuuffik tigumminissaanut uanga piumassuseqarlungalu aamma nukissaqarluarlunga sulinissamut piareersimalluinnaqqissaarpunga. Atassutip qinersisai ukiut ingerlanerini ikiliartuinnavipput. Atassut Inatsisartuni qinersinermi kingullermi marlunnik isertitaqarpoq. Qinersisoqassagaluarpalli Atassut ataasiinnarmik qinigaatitaqassasoq HS Analyse aviisi Sermitsiaq sinnerlugu innuttaasunik isumasiuinerata novembarip naajartulernerani saqqummiunneqartup ersersippaa. Aatsaalli Atassut kinguarialinngilaq. Inatsisartunut 2009-mi qinersisoqarmat Atassutip qinersisartumi affangajai annaasimavai. Tassa Inatsisartunut 2005-imi qinersinermi Atassummut qinersisut 19 procentiusimagaluarput. 2009-mili 10,9 procentiinnanngorsimallutik. 2014-imilu qinersisoqarmat qinersisartut 6,5 procentiisa Atassut qinerpaat. Politikkikkut naliliisartoq Sten Lund tamassa. Stine, Atassut ukiuni kingullerni kinguariartuinnavitut takuarput. Sooruna taamaattoqartoq? Tassa una imaat pingaarnertut patsisaasimagunarpoq, ukiuni qulikkutaani marlunni kingullerni erseqqissumik politikkikkut nutartertarsimanngilaq aammalu siulittaasuusarsimasut annerusumik piginnaaneqarfigisimanngilaat kinguaariit tullinnguuttut tigusisussat taakkununnga imaat pilerinarsaassalluni. Tassa partiit tunngavimmigut uninngasoortarsimavoq nutartinngitsoorluni taamaalilluni ullutsinnut naleqqussarnermut taanna uninngasimavoq. Taannali inuusunnerusunit qinersisartunit aammalu politikkikkut akuerusuttunit orniginartinneqarsimanngilaq. Tassa maannakkut Knud Kristiansen tunuarpoq. Taanna siulittaasutut qanoq ikkami? Tassa Knud Kristiansen siulittaasutut aamma imaat partiip katersornissaa aammalu erseqqissumik oqariartuuteqarnissaq partiit tunngavianik anguniagaanik taanna imaat erseqqissumik piginnaaneqarfigisimanngilaa taamaattumik isumaqatissarsiornissaq aammalu ilaasortarsiornissamut tunngatillugu taakkuninnga qinersisartuninngaanniit tatigineerukkiartorsimalluni. Atassutip taamatut inissisimanera nunatsinni politikkikkut qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa maannakkut oqallisigineqangaatsiartup namminiilivinnissamut tunngatillugu. Oqartariaqarpunga qinersisartut tamavissuarmik namminiilivinniarneq imaluunniit avissaarnissaq anguniagaqanngilaat. Atassutip pilersinneqaramik ateqaatigaat tassa Danmarkimi attaveqaannarnissaq. Taakkulu ullumikkut taamanna isumalunnut naalagaaffeqatigiit piujuarnissaanik arlaatigut katersuuffissaminnik pisariaqartitsinerat erseraluttuinnassaaq aamma Atassut ingammik aamma nungussagaluarpat taakkua katersuuffissaarutissappat. Massakkut Atassutikkunni ilaasortat ikiliartorput, imaluunniit qinersisartut ikiliartorput. Taava uumaannassaguni qanoq iliortariaqassava? Tassa partiit tunngavimmigut anguniakkani aammalu tunngavigisani taanna arlaatigut erseqqissartariaqarpaa aammalu oqariartuutigisariaqarpaa ullumi maani inissisimagut una siunnerfigivarput, imaalilluta siunnerfipput ornissavarput. Taava siulittaasussaq qanoq ittuusariaqarpa? Tassa siulittaasup piginnaaneqarfigisussaassavaa politikkikkut annertuumik qaammaasaqarnissaq, aningaasarsiornikkut arlaatigut ilisimasaqarnissaq. Aammalu imaat partiip tunngavigisaanik paasinnilluarsimanissaa taakkulu oqariartuutigalugit taavalu oqallerissuunissaq, tassa oqariartuutit taakkua paasinarsarlugit, taava minnerunngitsumik aamma suleqateqarsinnaassuseqarneq isumaqatigisanik isumaqatiginngisanillu. Aammalu maannakkut ersersinneqartutut assoralisimaarnermi toqqissisimaffimmut arlaannut ingerlaarsinnaaneq piaana aamma piginnaaneqarfigisariaqarpoq. Maannakkummi piukkunnartoqarnerluni. Maannakkugallartoq takujuminaatippara kina taamatut tullinnguuteriaannaanersoq, kisianni isumaqarpunga Steen Lynge tassunga imaat tullinnguutussamut katersuuffiusinnaasumut suleqataanissamut piukkunnaateqarluartoq. Aammalu imaassinnaagami siulittaasutut siulittaasuuffik tiguniuk inuttut politikkikkullu suli ineriartoqqilluni parti imaat siumut aallarteqqissinnaagaa. Politikkikkut nalilisartoq Steen Lund, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq. Politikerit alla Atassummiit aamma tunuarpoq. Josef Petersen, Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, Atassummiit tunuarluni siumut sinnerlugu ilaasortanngorpoq. Kisimiippallaarneq isummersoqatissaqanngittarneq tunngaviusumillu isummersortarnerup allanngoriartornera anguniagassallu partiimi allami angujuminarnerusinnaaneri Atassummiit tunuarniuteqarnerminut ilaatigut tunngavilersuutigai. Angallannermut isumaqatigiissutip nutaap atuutilersinneqarnera tunuarnerminut peqqutaasortaaq ilanngullugu oqaatigaa. Hans Peder Barlach Christensen, SIK-mi maanna pisortaasoq, isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi pilersinneqaqqammersumi aqutsisoqarfiup pisortaatut toqqarneqarpoq. Februarillu aallaqqaataa aallarnerfigalugu sulilissalluni. Taamaalilluni Paula Christensen SIK-mi ukiup affaa sinnilaarlugu pisortaareerluni isumaginninnermut aqutsisoqarfimmiilissaaq. Massakkullu allarluinnarmut. EFA-p aamma Sofia Titusseniup paniat ernutaallu nappaassuarmik kræftimik eqqugaanikuupput, Danmarkimilu katsorsartittariaqarnikuullutik. EFA-p aamma Sofiap siunissami napparsimasut atugarisaat pitsanngorsarnissaat anguniarlugu nuna tamakkerlugu akileraarutip qaffanneqarnissaa taperserpaat. Nammineqarpoq, uani ikimaarpunga. Ilaqutariit Titussenikkut 2012-imi panigigaluat ernutarigaluallu kræftimik eqqugaasimapput. Ajoraluartumik paasivarput marlunnguullutik kræfteqartut. Kræftit assigiinngitsut marluupput, imminut atassuteqanngillat. Panigigaluat 2014-imi toqukkut qimaguppoq, 2016-imilu ernutaa nukappiaraq aamma toqukkut qimagulluni. Panitta kræftia anigorneqanngisaannangajattoq paasivarput naggataatigut. Taavalu ernutannguaq taamanikkut 11-nik ukioqarpoq. Assut paasiuminaatsipparput sooq taannannguaq aamma tigummigut kræfteq sunaaffa. Torben aallartissanngormat. Ilaqutariit Danmarkiliartariaqartarsimapput. Suliffigisaat tapersersuisaraluartut nammineerlutik aningaasartuuteqangaatsiartariaqartarsimapput. Tassa tappavaniilluni nikilaassagaanni bussertariaqarami qimuttuitsullu, ilaa taakkuinnannguilluunniit aningaasartuutaasorujussuusarput. Taava nammineq aamma nerisaqarnerput soorunami isumagivarput. Tamakku tamarmik aningaasartuuteqarnartorujussuusarput. Eqqitsitaasagima. Qanoq aningaasartuuteqarsimanertik nalunaarsorsimanngilaat, ningaavatali suliffini illortillu naggataatigut annaasimavai. Ilaqutannguakka aamma misigigamikku nukarlinnguaq ilagisariaqaramikku taassuma ilaa ilaginera qaammammut 6000-inik regninngiliullugu isertitaarunnikuullutillu erloqinartorujussuuvoq. Misigissusilerinermi qujanartumik imminut. Taamaammat kræftimik eqqugaasartut oqilisaaniarlugit nuna tamakkerlugu akileraarutip qaffanneqarsinnaanerannut isuma taperserpaa. Uanga isumaqatigisorujorujorujussuuara. Pisariaqartorujorujussuuvoq. Kalaaleqatinnguagut manna nuna qimallugu ilisarisimasaqarnatik qanigisatik najorsinnaanagit nappaassuarmik naalliuttut naamik ajorput isigalugit tamakku. Uanga isumaqatigeqaara. Aamma paninnguarput. Katikkami. Taamaammat nuna tamakkerlugu akileraarut qaffanneqartariaqarsoraa. Ilaa nunatsinni Danmarkimi angalanermut, ineqarnerinut, nerisaqarnerinullu taanna pingaarnerpaavoq. Nukissaqarlutik najuisinnaassappata artorsinneqarnatik. Artorsereerneqarnerteqalleqqissanngippassuk oqilisaanneruneqartariaqarput. Kalaallit Københavnimi peqqissartut taakkununngalu ingiartaasut atugassarititaasut pitsanngorsarniarlugit nuna tamakkerlugu akileraarutip qaffanneqarsinnaanera peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontainep misissorniarpaa. Tamannalu innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniaaffigaarput. Aningaasat pineqarput. Innuttaasummita akileraarut qaffanneqarsinnaanissaanut qanoq isumaqarpat? Tassa kingusinnaagutta tamatta nuannissaraluarpoq inuiaqatitsinnut nunatsinni. Ajorissanngikkaluarpara. Torrassagaluaqaaq amerlasarnermi ilaa ima ikiortissarsiortartut. Illit procentimik qassinik peqataasinnaavit? Asukkiaq. 42 procentimiippugut ilaa massakkut immaqa 52, 50. Akuerivara. Sooruna? Ilaqutaasuni napparsimalini iluaqutaasinnaammat. Ilaqutaasut malinnaasinnaassappata sineriak tamakkissaguniuk inuit tamarmik eqqugassagaluarpata ajornavianngikkaluarpoq kisianni ajoranngilaq. Akileraarutip qaffatsinneqarsinnaaneranut tapersersuinermut peqqutit assigiinngillat. Nammineerlunga 12-imi suliaritikkiartornikuugama taama meeqqakka mikisuusut ilaasinnaatitaanatik ullut arfineq-pingasut innaat tikeraarnikuugaanga. Taava peqqissariarluni ilaquttat pisariaqartinnartarnermut. Qatannguteqarpunga Danmarkimiittumik Imaat nakorsiartuaannangajattunnguamik taava. Ornikkusunnartarnermut ilaanneeriarluni. Taava iluaqutaassappat uagutsinnut aamma ajornavianngilaq. Immaqa qanigisaqarsimanngitsuuguit naaggaasagaluarpit? Naamik. Nå, tassa akuerissagaluarpara 1 procenteeqassiussuaq. Annikitsuaraavoq. Annikitsuaraq. Uanga nammineerlunga ilaqutaqarama kræftimik soorlu eqqugaanikumik, massakkut peerunnikuuvoq. Ikiorniarneqarnerat ilaanni killeqarujussuartaramik. Taamaammat torrassagaluaqaaq. Uiga taamaannikuuvoq. Angalanikuuvoq kræftimik napparsimattuni. Thailandip kujataani siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsinersuaqarpoq. Inuit 25 ajunaarsimasut Thailandimi nunamut namminermut ministereqarfik ilisimatitsivoq. Thailandip kujataani sapaatip akunnera sinnerlugu sialleqattaarpoq. Qarsutsinersuaqarnerani inuit millionit sinnerlugit eqqugaapput, angerlarsimaffiillu 370.000-it missaanniittut qarsutsineqarnerani eqqugaasut Thailandimi pisortat ilisimatitsipput. Norskit naalagaaffiata Anders Behring Breivikip inuttut pisinnaatitaaffii unioqqutissimanerai nunap eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortitseqqiinermi naliliiffigineqartussanngorpoq. Nunap eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortitseqqiineq marlunngormat parnaarussivimmi Skienimi aallartinneqarpoq. Breivik inunnik 77-inik inuartarinninnikuuvoq. Sillimaniarnerlu peqqutaatillugu parnaarussivimmi piffissami sivisuumi, tassa ulloq naangajallugu, kisimiitsinneqartarsimanera naliliiffigineqassaaq. Tamatuma saniatigut Breivik tamataqanngitsoq timaatigut sattallugu hunnorujulikkaariarlugu misissorneqartarsimanera inuttut pisinnaatitaaffiinut unioqqutitsinerusimanersut eqqartuussivimmiit ilaatigut naliliiffigineqassasut DR allappoq. Taavalu naggasiutissarput tikipparput. Taannalu takusinnaaleriikkatsitut silassamut ilimasaarummut tunngassuteqarpoq. Immaqa tusakulajunnarsivat sineriak tamakkiusarlugu nakkisaartalersimasoq. Silasiornermimi oqaatsit atorneqartut nutartinneqaqqammerput amerlasuunik paatsoorneqartarlutik. Taamaattumik nakkisaaraangat allallu taaguutit tusarsimanngisagut pillugit oqaasileriffimmiut nassuiaatippagut. Haluukkut, silassami anorimut taaguutit saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli oqaasileriffimmi oqaatsinik nakkisaamik natsimanermillu akuersisimasut nassuiaateqqaalaassavagut. Soorlu atorneqartarsimannginnera uanga ilisimasaqarfiginngilaa, kisianni tassa ilisimasakka tunngavigalugit 1991-imi taanna oqaasiliortunit akuerisaasimavoq. Isimmilluunniit anorsaannguanngikkuni nakkisaassaaq. Anori uuttorneqartillugu silarsuaq tamakkerlugu uuttuutigineqartartumi Bufrugtip uuttuutaanik taaneqartartumi qallunaat taaguutiminnik nutarterimmata anorimut tunngasut aamma nunatsinni nutarterneqarput. Tassanili nakkisaaq allanngortinneqanngilaq. Annikitsuinnarnik iluarsaqarnikuuvugut. Tamatumalu kingorna una Bufrugtip anorimut uuttuutaa tassa 1991-imili akuerisaareeraluartoq 2016-imi nutarterneqartoq. Aajuna timmisartoqarfiup anorisiutaa ullumi nakkisaarnerani erfarusaartoq. Oqaaserlu nakkisaaq inuugaluaruni ukioq manna januaarip 31-ani 26-nik ukioqalissagaluarpoq. Sulili tusarniigineqartarnera oqaasileriffimmiut paasisinnaalluarpaat. Oqaatsit tusartanngisagut aamma uparualaarnissaannut, tassami uparuarneqartuaannartut nalunngilarput. Taamaattumik paasisinnaalluarpara taanna ippigineqarpat aamma tusarniigineqarpat. Tusarnaartartutsinnit isiginnaartartutsinnillu iluaagineqartutut malugisimasatta ilaat tassaavoq Kujasikkagisumik nakkisaanngikkuni natsimanissaaq. Natsimaneq kingulliarsunnit ima atugaasimanngitsigaaq uagut aamma silassamik ilimasaarutitsinni eqqoqqinnaanngikkaluamik ilaanni taaneqartoorsinnaasarluni. Tassa natsimanissaarmik oqarani natsimassaaq atorneqartartussaammat. Natsimanerli nakkisaamilluunniit suli nutaannginneruvoq. Inuugaluarunimi ukioq manna 65-iliissagaluarami. Natsimaneq tamakku tusartaareersimamakku meeraallungali. Oqaatsit nutarterneqartuartut oqaasileriffimmit nassuiarneqarpoq. Aammali anorimut tunngatillugu aalajangersimasunik taaguusersuinerup pisariaqarnera erseqqissarneqarpoq. Taaguut eqqornerusoq atussagutsigu oqaasiliortut akuerisaat tassa nakkisaaq atussuarput. Taanna aatsaat qanittukkunni oqarluaannaraanni atugaalersoq. Tassalu silassami anorimut taaguutit takutereerpagut, qujanaq isiginnaarassi. Imaluunniit anorimut tunngarpaluppoq imermut. Illit illoqarfigisanni nakkisaassanersoq natsimaannassanersorluunniit Qanorooq naariarpat silassamik ilimasaarummi paasisaqarfigisinnaavat. Oqaatsinillu ippigisaqassaguit iluagisaqassaguilluunniit oqaasilerisut attavigissagitit oqaasileriffimmi sulisut innersuussipput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, pisarnerput malillugu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.